Lenni am y tro cyntaf roedd Brwydr y Bandiau Maes yn cael ei gynnal ar lwyfan perfformio Maes y Steddfod. Y ddau gafodd y dasg anodd o feirniadu'r grwpiau oedd Gwilym o'r bandana a Rhydian o'r grŵp hyd. Y 4 band yn cystadlu oedd Tymbal, Nebula, yr Ais a y Bromas, a'r band buddugol y Bromas o Gaerfyrddin. Sut brofiad oedd ennill Brwydr y Bandiau? Oedd e'n wych. O'n i ddim rili'n disgwyl achos oedd pob band oedd yn wario rôl ni. Achos ni oedd mlaen gyntaf, pob band oedd yn wario rôl ni. O'n i'n meddwl, sw'n gwybod beth ni. A llai o beth ni, pob band oedd yn wario. Wedyn, ennill ni. Be di'r wobr am ennill Brwydr y Bandiau? Mae cwpl o wobrau. Ni'n cael 1000 o bunnau sy'n eitha od i ni. Mae'r band byth i cael arian dda o blaen. So ni'n mynd i gobeithio gwario hwnna'n ddoeth. A ni hefyd yn cael sesiwn gyda'r dau, yn recordio 2 can. A wedyn, wrth gwrs, chwarae yn y sad yn fyna i'r wobr arall. O ran pobl sydd adra a ddim wedi clywed chi yn chwarae o blaen, sut fath o sŵn ydych chi'n gwneud, pa fath o ddylanwadau sydd gennych chi? Ni'n galw'r cyfrolau ni'n chwarae yn indie rock, ni'n credu. A ni'n cael ei dylanwadu gan pobl y bandana, Bandiau gwych fel yr Odds. A hefyd, ni'n offi Foo Fighters a mae Cell y drummer yn caru Coldplay. Diolch yn bach o, chi'n embarrassed o'n Outsider. Dwi'n siŵr pan ydych chi ddechrau ffwr, nath chi wneud sesiwn i ni yn y lle. Be ydych chi wedi bod yn wneud ers hynna sy'n mae pethau wedi datblygu efo'r band? Ni wedi bod yn mynd i gigs yn eitha reoledd, a mae hwnna wedi ysgogi ni ymarfer fwy, achos pan o'n i'n mynd, o'n i'n eitha intimidated gyda'r bandiau ifanc arall oedd yn dod lan. A ni ddim yn gweld bod ni'n gwella cymaint o nhw wedi gwella, so nath hwnna wneud i ni weithio yn galetach, ysgrifennu caneuon newydd, ymarfer. Wan bod chi wedi ennill y gystadleuaeth yma, be ydych bwriadau chi neu be ydych gobeithio chi dros flwyddyn nesaf? Fi'n meddwl taw bwriad ni nawr yw cael fwy o gigs, dod yn fwy adnabyddus, dilyn yn ôl-traed tsunami, gobeithio. O llongyfarchiadau mawr, Steffan y Llew, a gobeithio fydd Bromas yn mynd o nerth i nerth. Diolch yn fawr.